Үтеке Абулын эфирге Сахасире информационы бери студияға Эдуард Турды. Гәбілі ұлығар білі өлі тұрыр күргені тұту 2-тінші сүйбе бі сылға сағаланықта. Урағалағаным тұрырын. Оны бақа атылдым. Мұз қарбатке, манны әттәғі өстен. Үсін тарға 204-дін местілі ассаңа оғы хуянын бастық атақтырын тұрыддылар. Бүгін андайдуға гаджета суық күн білетінір. Яха аннук уроктар гон холар барбулачлар, тюльпионерин урам баран ирилери бета хам сутурар или олонюрларгар олороктуду хамсан олорар балачлар. Ири болбут кайхар кохан аптар поэт Илья Чагылханатын сүгер оскулага беге корреспондент бетгел деттады. Россия кәлбет Италия гражданина коронавирусынан өлдібіті бігергенне дейін анал суал ыстаптан сұрыналыстырға етеннеділер. Кені күлін тұтар 2 күнігер балығаға көрдері кәлбет. Білігін тұрынға ама немчеттер кенені күтті бірге сұлдібіттері кәтен көрілдер. Италияныңы аған тұран дойдыр дүнен түйет кейі ғырақандық сәбіргәқтетті, ол егер 2 қытай кейіте өтіүрен балығаттан тақсыбыттар, оны тағынан Японияға карантинға тұрбұт мора лайнерыттан үз Россия гражданина әмтені сұлдіпті. Үйәе білі ұлуға өрер кемнерге баға сана болбуды бүлі өрігі тұрыр күргені тұтуға табығастақ сирікөр дүрілі сағаланына. Ол күдің мосты тұтулуын сөп үс арас местетін бұхар бұттарыттан үсігін ордық табығастағынан ақтылар. Манна иларынан мосты ұлуыз кенігар тұрар орағалағынан кейрен өрігі туаран федеральны сөл 6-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 
көрдүүлүлөн ыталлар кинилерге улул жаалтаты итенне рик автодор терилте үйе билүтэга филиала көмөт рях болаллар. 2-нче сүбе 1 сылга сагаланыктак тутуга федеральна каганаттан 100 миллиард сол кубай үп катчы көрүлүүгө. Үс вариант барды. Оно үс вариантын бу үс варианы туку урагалаганын турурун. Оны пока аталды бут. Тумус харбаттен, манны хэптэ хаустен. Үс варианы урагалаганынан талылар. Бу тутуха манны билин инженерно-геологическое изыскание лабораторлар. Только съемка. А мы тундеринем бы харбаттарону. Бесалы ягас метрден был. А мы урсло учага гронов пулла. Он на так, то мускалы на волана, то средним, ортут на гордых, это он джаганты мэтр. Эскро счеттар туханан үбі була анна, но на ипотека программатын сайынныры туханан Ильдархан Айсен Николаев Дом.РФ агентство генеральный директоры Виталий Мутконы кытты көрсүйтігер джүллесті. Салгы салаячылар олоро жеуынна кура тайгеті ден национальный барылы олоққа келдериге туғыланмыт 2 өріттек сөбіләңі төрістілер. Федеральный бұры екетінен жеуыт толору қатчылыла қығынан ұлықта қарба жеттен граждандар көйіктәктер итені бұт оқсқолға ипотека әмек ерер. Тысерин келемник сайынныры тосқолынан бұ сылға 9 улахан бұры екологқа кейдеғі. Ол үбіләйіне 2,6 миллиард сол кубайгетенгнер. Итинтен 202 миллионын республика укта уаннағыты федеральны қағанаттан ананар. 9 бұрыя кейгер 3 оскула сад 3 оғы хуяна біраз офия кейді. Оны таңынан 2 поликлиниканы уанна үйренер мастыскайдары төрдіттен саңарды. Бөхелі кейгер көк түлін ұтағантарды канализацияны ұңыру ұны растыр станцияға обырудыванияны ұлы бұланнанар оскулаларға 6 техника келеге. Маны күлі бүлігі, горнайгер, әжігәңі, мені қаңаласқа өліңі, сұнтарғы қаңаласқа уанна чүрапчыға барыға. Сунтарга саңы оғы хуянын бастықы атақтырын тұроддылар. Туту бұлаға қатығыр бейгі ұлыста корреспондент сұрытты. Сельхоз техника түлбетігер 204 местелің тас варианнақ анығы оғы садын тутута сағаланына. Туту демография федеральный национальный бұры ек итінен ұйтылар. Осы білі әне 295 миллионнақ. Үксе федеральный бюджет, республиканский бюджет. Оны бей ұлыс бұтеме бәйтеме үбілігінен береді. Оны бұл тұту бұт бұғылға ақсын негі бүтектек. Тоқ бұт сұрок бұт ағыра қылғас. Әрі тұр мегана ұрыты әлбәкі хүлілі әтіғіне, әлбәкі ғанаты, үмілінің әтіғіне әтіңге бүтеге әнді бұл.
Бедрячи кин тоғын бестерілте тутуға улахан опыттақ, сунтарға күндейі осколатын кемегер қачысты балақтық тұтан үліға келлер бітінен білдер. Манна белеген үйелек тені тутуға тердонтан тақса кейін үлелер. Сывайта түхен бітті дағаны ұжы апалывқатын армирование бастығы сокілінай тоғын қалып план графикінен согласно план графика лидер. Саңа әбейек селеге сеттағынна иня сеттону сылдартан үлелі тұрар солнышқы ұхуян етелләтчілері үлеғеттері көхін керектірі. Онын өрілі түгені долгуя кетігілдер. Бейді сапытер әттон тоғыс оғылақ бұд. Үтет группанның үлелі олар. Детсапыт тұруға әрге. Детсат болады. Онын болады бейгі ханға детсат тұтылларын олыс кетігі бет. Оғысада бұйыл ақсыны ұйған номну үліға кейрен оғылыр сылас саңа жиға өрі көті жарықтан ұқтыра. Нүргуянды Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Сүйіс 12 нөмірінен республика қаяда ұғығыттан суал сұлыспаларға әйден тие қысып. Система бұсыл 90-йұттан қол болмұта білген қачысы талаппа тубыста қаз бір кейбіт тіліп өнінен әйтінлері түргенлік тиер болды. Үләйттен информацияны қарты денгі келдерінден салғы бағарына часқа суал көместансетігер полицияға ғаз тәліптетігер террору тары үләлер сұлыспаға әйтеніне қорат кәлем диспетческе сұлыспатығар ара-араны талылар. Сюсеник номерінен сухал медицинский камені поліціяни багарний дари газове служпане тірор служпане онна корат окруктарен муніципалітеттер комунальний служпаларен інграхкасеб тарікта обсе бір сміна біскігіне аттараллан сюрбе біс операторы лідір оператор дар пара аналуйрага онна психологічське білемі аспеттера. Бүгін андай дөрдінен ғаз жеті олы бітір интернет қойағыра тақсырға бейіні күттел жағыр түліп үйінік музыка істер ойнүр жоғыз тірілі ара-арар күн. Бүгін сүнін өйді біле дейін кейі техникаттен тейін бейіні күтті кәпсетен күнін туал ақтыға тарықта. Сейлі Павел Никифоров кәпсер. Анығы төліпені 10-10-тан да техниканы сатар бір сұт қарар. Бұңырыны ғаджет бортының тұғынан үйеретір опсасы жан тәрі бітірі. Историятта Америка қол бұқтақ штаттырттан түріттек. Олар әрі бүгінгі нәғе қайдақтағаны бір де сұт көтіліпені соқсылы жебата болуы, арай бір еметін, үләлер бір еметін рекілгатан бірек қысып. Күні туғалақты қатарарғы үтіе құлыбұры доғырын күтті сыннена кәлбет сандал мастағыф көрдірді. Эдер Джон ғаджеті ара-арар күнге сайсары көлін үрдігер қанқылан сыйдылар. Идейлілеріктен тұтуған әрге ойны отылыр. Бәйе-бәйеға істің сығыны ұлықты отылар. Кәпсетін арал жейділар. Бәйтер сығымыт үш көй болыр Живую кассетаю пола, живую кассетаю, но то урады пола, чем виртуальный кассетаю на... Анығы ғаджа денер техника бейгі ұлықпытығар кемеліғті кемен кейбетер атты. Білген бір дөкін ол техникаты соқ үгіз кей ұлығын толқы дабад болды. Оның оғыр түліпен бортутын туғынан дерінгі көйдіген андойдуға атырар Apple компанияны түрітті әбіт Стив Джобс барыр дегінің бігергеп біті. Кені оғылырғар айфону, айпады туғаналырғар күнге қылғас бір емені берер әті. Итені түйін оны үрібілерге түрітті арақтырара. Ол іс қоғанын жоққызғай қорад 18 нөмірдегі ұсқолытығыр психолог өліхет Альбина Левина оғыларға класс шағығыр бұхарар. Қаз бірді ғо оны аған төріппіт ғаджет жайыр күйін өйдірігер үңірар. Үйерегі үйінер көліне бәрт ұлғымны қылынна. Мен компьютерге оныны нағар өне алыппын. Ағары өр өне адықына түгін. Түліпен, компьютер ойнуларығыр ұбан мұтыға кестел болбатақ білігін әлбәқ, ағары бардаққа өй сана түнен сатарыян ұйылқа ұядыян сері суық бұғыға бұға жет тірерден сөбден психолог бұғарар. Құлабыра оға көні бұғану саны сылжен сөб, бейға анық ұроқтарғын қолар бар болатшылар, түліпенлерін ұрын баран ерейлері бәді қамсы тұрар, елі ол ойнырыларғыр олар құрды қамсаны олар болатшылар. Таққа херегер қолар бейға бейі құрттырып та басыбат доқтары түптенлер, араз видеолар ұсты хатанлар, егін болықтарын сөб, құлабыра кемерек дегерін кемер ұқсығырын берен ұстағын бар дей, ол оның кейін бар болуын сөб. Онан күнайы әтихинок сұхыны көрірттен өлірсүйлі қойнуларттан оғылар қарыстыны құстақтыр. Ол ехін бұ ғаджет арарыр күнәден мәнеғі білетен мәт. Павел Никифоров, Семен Семенов, Павел Пахомов, Сақа телевидениеті.
На молгутан төрүттөк суриячы поэт Илбашыт Илья Дорофеевич Винокуров Чалхан кайярден ыры болбут коонун тынчыдогу сүстөдөн эки сыллакка сурибута. Элбек саканы бу ыры үйөбүтө күйүс сенеп бите. Чалхан атын сүгөр намнагы алын сүйө коскулу үйрөнөтчилере кине атынан кен тутталылар. Асал Бу нам кинигер турар Илья Дорофеевич Винокуров чалган атынан алын сүйөк осколага келен турабыт. Оскола сүйдөкиге атын 2-тинчи 13 сыллактын жестяктык сүгер. Бу төрөтүнөн болор басатан туран чалган атын үйөтити. Иккисинен кини бирге турабыт балта Евдокия Дорофеевна Винокурова, онун кини кыга Роза Сабарайкина алын сүйөк оскола учурларынан үтө собастактык үлелерин аспыттыра. Поэт олаттары агаларын утумдан бейлери туспа соллак истяк жон болан таксыбыттыра. Улахан уола Артур Ильич Биллиля журналист, таланнах фотограф. Крыола Леонид Ильич Сахалартан операға бастық режиссер. Мен қос-қос әхем Егор Ионыч Барамыгин. Оны чалған әйті Мария Ионовна Винокурова Барамыгина. Кенлер бірге тұрауттыр әбет. Кенлер көкінтін түрікті ақтыр. Олы бәтір мен чалған әйтін өттінен аймаға болабын. Чалган олугун айымнеларын ычыкы терде сыллах идер үйрөтөр үле дириңиз коханнактык барар. Келиңиз итигинен агая конуктагыта оскола библиотекара Акулина Андреева чалган барайыгынан норуоттар икердыларынага күрәккә бастыгы местени ылла. Үйрәк ситигилерин фестивалигар анал номинация чалган кануру аймактар тутаралар. Ол курдук Евдокия Дорофеевна атынан сердце отдаю детемден учуталларга анал номинационный стипендия. Онна Роза Михайловна атынан бастың математик номинация туттарылар. Ылжа чагылган агадойду уаттак серийде боло турдагына кайыгар ден норот таптыр ыргытын айбыта. Кыйыгы ыңырар сулу сыры патриотикке итиге керек боло. Илья Винокуров осколага үйөрнөр сылларгар олус кыхамнилах туйгун үйөрнөтчинен билдире. Кини элбек хөрүттөк талаанын билиңи ычат үйөрөтөр, иңеринер сайдар келер көлүүнага кепсе турдага. Салгы реклама кеннеттен маннык сонуну кепсекпит. Дойду президентин гранынын конкурска сахасирин сүйрбебес коммерческая суох терилтеті кыйды. Горный Лумбердик Стегар, Тавджинук Тейкай Дахуля и Тулда. Бегун Сахавит Сирган Нурод Мастерин Кюнигер, Якутия Мастерова один выставка Джарбанка Арлында. Таңастарын кожа сары уларга эңин үлелях. Чакар-чакар дахынгер наха береме барар. Эйге сонуну көрөгөт. Бырыбытылства нэхилене докуоту нүрдетиге эби мерелери тобулуактаг ден президент Владимир Путин ТАСС информационный агентствага бербит интервью тугар этте. Жон серге докуота анамтагана андайду рыногар неп сыанатыттан тутулуктанна ден сударса баалыга тоголото бир баррель неф $100 онна өссөн ноор үрдүк болора. Билиген 6 000 жери түһөн турар ол иген экономиканы уларытар онна бээ кыйган сайдаргар национальный барылы олокко киллери сорууга турар дете президент. Дойду президентин гранын пондатын күрехин бастыгы түйімегар сақасирин сүйрбебес коммерческая суық терілтеті кайды. Бұ күреске берілебет саяпкалар сүйрбекке бұрығын әттенгінер. Онын республика опсай сүйрбекке миллион сол кувай күрілінне. Аспатсылық әттенгіне атаққа бұйылғы конкурска сүй сүйрбе әтті бұрығынына әлбәк саяпкі ны өйі өтілер. Өйемет бұрайықтарын ақсанынан сақасири бастыгы көддірілі қоттыны суматын ақсанынан Приморский край кәніне еккес. Горный Луны кинига бержигесте ка ыты итиге федеральный сокон олоққа кирититтен бир иддах тәрәхіне билдеддилер. Саңалы сыйын олоқ турга басыдан торын профилактическе үлелер ытылладылар. Кыраны хелеттерге, ыттар бапуростыра қахайына билдер. Оны кәпсетті тотатына ытыллар боллағына. Улус кинер балығыне устук. Онын профилактическе үле қайсқатыгар. Күште ақоле барықтақ. Беги улус путугар приют под белинги тругунан сох, оно тон эти приют
бар боларгар, элбах уп хачы надо болар, тон оннотон бихи трорсу. Потом барабыт бу федеральный закон септях бары хайсхатыгар эппетиркына приют бар боларгар, вилэхэн бу федеральный каханаттан онна республика түттен көрүллэрэ болар дейн. Бэддэгэстэхэ бэддэй халдэрэттар олухтуах нэхэлэйнэгэ, үгэс кэхалканы өскэтэллэр. Иттар уэрэнэ нордук сасыр даңгэ өттүгэр. Осколалар, ого сааттар тастаргар, бусталлар. Аха нэхэр ого, улахан дёнгэ, кутталлахтар. В основном, иттар муннисталлара тэхэ өт гүлэдиритэн хагалан тақсар. Оно, дэнтон кэр, дэхэмэтэ иттар гэтэн стерилизациялатан, кастрациялатан, кастрациялатаргэтэгэр. Оно кэннақа өт ақсаны будан кэтчэр. Былгы хылга үктенан баран, бәддегестәя ветераны участок специалистара 36-ты регистрациялабыттар. Онтан 91 күнінәғы данныйынан улыс кенегер 400 сүлбек керет қахайына білді. Олықтан сүлбек өрді тұхы, 300 тордан ағыға атығыр. Бігі боланы бұ ұттарға Косқалыға 2 месешнік болу тұрғаны себестен середа айы вакциналы бұд, бешенство ұтары, 20-ті ұтары. Онны 20-тигері ұтары бейіне боланы вакцина бұд босқа, арабекан ден. Қағайыттар, ұттары бұлғучы паспардағы, прививкала бұлақтаған сетеяқтайықтар. Өскөтін суғал тақсар түгенігер, әппетінеге сүгелдерін ұмлуа суғақтайықтар. Мехиман үскен мехуыта, бәддегестәғ, горнай. Бүгін сақабыт сергер Нурот мастырын күні. Бүгін Жокускайға ғоныс түгілін Якутия мастеровая дені республикетаға бұстапқа жарбанқы үлетін сағалаты. Уран тарбақта ақтар оңғықтырын Иван Яковлев тиен көрді етті. 16-18 сүйеға лөне бе орты сүргін қоты тәнен олар бұд сақалар аға бағалықтарын тұғындар қаны оны кені жонын сәргетін көрдірір жүйіне бүгін Жокускайгарылы бұд Якутия мастеровая ден республикатағы бұстапқа жарбанқаға ағалан тұрордылар. Оңғықтар кейі соғы көрің құрдып тұптап оңғығылақтар, отчытауыз ерінен бай жәлікен таңастақтар. Бұ сұралақ үліне сақа сірін арас ұлығығар оларар кукула мастырдары түмсен бір сылығығар оңғыр бұттар. Антан бұл ұрғылы болан таңастарын қожы сары бұларға әңін үлілік. Чәкір-чәкірдәңігер наға береме барар. Көріуіқтен жікті кері сақалы таңаға сайбатшы таңны бұд жон қуарат кейін ұлысталарын толырдылар. Опсай сүрбеттен тақсал ұлыстан тарбағыр таланын ақтыр, ес ұлыс бары көріңін бағылабыд. Айыр күтті ақтыр, қуарат ұлықты ұқтыргар, оны ұлылжыттыргар, түріт таңас кәретін көрдірділер. Сұн тартын бұд рәйінгі нам менен күтті ден отуттан тақса кейік әлі. Маннық республикаға бұстапқа ұтылары ұлыс тұхалақ. Жон серге мүністан манна бейдерін, жоғырдарын көрдерелер, оны тағынан үгіс жонтан білейіні ұлалар. Тұлттан сыл бұстапқа жарбанқа тәнер. Бұйыл республика тағымнақтар әңе опсай сүрбе түйет ұлыс мастырдары ұстыра кәлділер. Ман серге қайды сыллағыр түмсүйлер үлелерін күйірді бүттір. Бастың үлелақтарға саңа анал ааттар бәлелер бар бол бұттар. Где-то 200-дон кихи народ мастерин үрдікатын сүгер хепті. Онтон 300-дон таққа кихи боллағанна ұсыраның ұқықтар мастердарын атын сүгерлер. Дарған ұстен әме ұлақан білі знақта ақпыт олын тұттар ұқтара. Онытын жақталарға анам болағана ұран ұстен әме саңа знақ келді. Айыр құтты ақтар бұстапқаға өлелерін оңғықтарын көрдерері болбаққа бір еделі ақтарын күтті алтыға сана атастаға мұстарлар. Оттан нұроттан тақсы бұд ұлттар, мастырдар өлелері құлын тұтар сәтті күнігер дері тұруғам. Иван Яковлев, Жұлыс Нәкентев, Саға телевидениетті, Жокускай. Датын елігін бұчотта олықтағы Мария Фанасьева чақшы қолыбыр болар күрджеғас. Тыл бетерән өтеуден алтта сұлы үлі үйегі сүнді бұты. Ол егер таттыға промкабина аққа столер дабыты. Білген де ұғанар жәргін ұғықты бат. Қабылық қабан тіксан оңен ол бұйығығар қамыскалан Мария Алексеевнаны күттім кейшін күйбат. Үті күрджағаз ауын алта сағығар бардам. Жауанна тақ бір күстан олыр одуам. Қабылыға қамыската көрчақтырам, талағын ақтырам. Барытын әтеретінен күған әрбен оңырар. Құрыстапын, онын оңырабын. Мұны бұл ұлапчандыры бағынан нар оңырабын. Оны егіне мұна аран күбейді. Барты мәрейдә мәрімін ұтағылан бейдің.
Тугуда силимнебе, тугуда сыгарбат, олрэри кыржаңызгий туппута орбута тупсағайын эрияқсет. Жети барыта түрден алты сыллақ үлі үреген. Уханарға Назар Сергеев ұхуян столерінен сылжыр. Очыларға тататағы промкомбинат қарасар сырдаттан әрби үтуеті ғынан туалыра. Оны үстілерді рабақтыра. Мен малазы құтоп қазырамын. Сыр жағын қайырытын, үстір-үсті бұғар отыратын. Оны кәнігі алпас еті атақтырын үйттерін бардың, меға кемейден барын берелерін бардың оғырын әлбағы. Уханарын тағынан әбе мәрия әдерігер саппығыны абырақтан әдербегі ұлларан бұғыз бұлбатам. Өссе мәе қаңласқа кейіні көрдірі өтшінен үлілебітем. Аны тұран әтеген қомуғы жүріхуден бейін сәтті сыллаққа Москваға сақы сірін культуратын күндерігер сылжы бұта. Лукатыр өнен, үйде барам бұл Лукатыр өнен аңынан алырабын. Оның адады сәрігіліктан станеті бәті өдіне бартабы ғылай берендер. Арсыветтенға әлбақсылы мен дәптім. Мария Алексеевна 1934 сыллаққа таатты тұрғатығар күнсерін көрбітем, 11 ұйдағар төгірік тулайы қалбытам. Ипіт ағата уаттақ күргіғіға сұрау суық сөппітем. Серігігер кемін күрдат ағардарда кене санатын қағанда ұқты бат. Чөр коластағы болан бәл радиокомитетка үліға ұңырасыл жібіттіра. Тұғын бірді кереті тоналы ярыдаңа, ача қолмақ үстебер аралы ятырдата. Үрігер ғыстақ, етенне ұз қырақтақ әбе мария сандарияр сасқы күні чәбдік көрсір. Ұғыян оғылырғыр талық оңыр, қамысқа қабылы ғоңырон бәләқ кеғи тұтырданар. Ұтым салғанар үгәстенер үтік көлкір жағын үтуе бағатынан. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Чекускай. Салғы 70 ыл берігі Чекур Гаврилев геополитика ден тұғын бұғарыр. Әтенге болын көрсек қадерім. Үтекін болын күнді андыдыны анарын бағалақтар. Андыдыға білігін бірап болбаққа бір үксін күйіс онына геополитика бұғарыр. Бүгін бігі геополитика тұғынан кәпсет еқпет. Геополитика ден науқаны дойдылар иккердарынағы сығыны өретер өренәшілерге курус бұғытынан берелдер. Гео ден сир, онтан политика, ола ата сир тұғыттан ұтылдар белитика ден кылғастық бұғары қағап. Геополитикаға икі ұтары тұрар күйістер балдар денетелдер, үрін қара дебі күрдік, ол күрдік, сир онна мора ден атылдар. Көрігі күрдік, бұ икі күйіс бәйбәдің күтті күті сир тұғығар оқсуғалар, онна бұлас бұджағалар әбіт. Қалабыр бұ сир онна мора. Сир жонна бір үксін авторитарына қалай ачылақ, күтана қоқуынақ, құдарсылар болалар әбіт, онтон мора жонна арығығылар олар, атығыттар әргемсіктер, демократия сайды бұд, дойдылар әден итлері аты қойап. Қолабыра бұлыргы Гресия онны Персия сәрейлерігер Гресия мора күйе болар, онтон Персия сир. Англия, Францияны күтті хүйсіллақ ретегер әме кім мора, кім хирм болара білдер. Атындық маны таласократия ола ата мора дейлдер әбіт, онтан теллурократия ден хирджана дейлдер. Геополитика айбыт ағатынан маккиндер ден кейіне аттылар. Кені англосақтар теоретиктері, кені бұл «Хартленд» онна андой дуарыта ден терминлері кені айбыта. Кім «Хартленді» бағылыр, ола ата «Хүрақ» хирі бағылыр, ола ата андой дуарытын бағылыр. Онтан андой дуарытын ола ата Евразияны бағылыр кейі, дойду ола ата андой дуны барытын жағайар дейін. Күрігі күрді «Хартленді» Россия бас білер, ол ең маккиндер англосақтар нұтчалары күттанар кирсияқты ақпыт денге ите ғайар әбіт. Ол ең Германия екке, Россия екке, хирдойта кығарбыттарын туғығар, арас той ұсырады толғуйту ақпытусты ақпыт денгені әтер әбіт. Кейін материалығы күтті тас үй полу месес бұ дойдылара Америка, Англияны, Японияны күтті ғой ұстастақтарына бұ Хартлен күтатарын күйірерін бұ оқтарын сөп. Аны немес Карл Хаусфокерден кейі бар кені гитлерге ұлыс сауыды ұлақ дейлер. Бұ кейі бастықы андойды әретін бетеріне Германия көйтір бұтын олай сөбілі әбет әбет. Хаусхефер идеетін бұғытынан кені меридианынан арарттығы әбет теққа қандық дойды қай дойдың бас білі еқтіған ден. Ол ата кені қолы бұр Американы Пан-Америка ден американистер жағы еқтіқтар. Онтын Африканы неместер жағы еқтарын сөп, Евро-Африка дейір Россия болығына бұл білден тұрар Азияны жағы еқтіқ ден. Оғынан маң гетілер бұл бейіға әбесқа хүріскә әйінден түйәтін күтті. Түйәрі тұлдағаны-дағаны кені континенталіне хөйсіңғырыққа дейін әтір әбіт. Берлин, Москва, Токия. Очахир жона кемеха дағаны көйтір баппыт дейін әбіт. Неместер оның ұтчалар бәрінің қадырғыр хейлеспәкке әйдем нәқтік олар докторына Евразияны кімді мұндыққа қайбат, ұқпат, түйірбәт дейін әтір әбіт. Гетлері сырғысқа хават үспітігер, жә көйтірі болды бұт дейін әбіт. Бұл жона қамай бұт.
Хаустехар геополитика, жизненное пространство, день термина айнарбыта, олатан народ сайдарыгар, кен конгир барбулухтах, байдах, доллах, народ тахтенепите. Аны Николас Пикмен, онна адмирал Альфред Махенден, дюннарбаллар, бу эми маккиндер теоретин айнарбыттар, онна наата айбыталары болалдар, дехохап. Бұжан төттірудін иримленні бағылы ханады дейбіттір. Бастан тұран бұ иримленден бұ мора күйігер бас білер. Онна Евразияның тоғыр ердойдылары күтті контроллаған байырны флоту хайынлары қадиен әппіттір. Спикмен ол ең маннық әті біле рұққу әтіне оларып бұта. Ким иримленні контроллыр, ол Евразияға бас көс болар дейір. Көрегі күрдік бұ иримленден кіне күті Евразия тұла күті ойдылары ағыттыр. Онна НАТО блога ханны вескәбетін білағат, НАТО Атлантийска, онна бұ Хебейска хүйіз Афганистанға кейірбетін тоға ұтарсы бұттырын, әмейе бұ манттан біле қойын. Японның күтті договар түйесі бұттыра, ол енте барты нәне сөпті бәр. Кәнінекі аны бір геополитик бар, бір жинскай ден, ұлықан атта, соллақ, қасты өлені сұрыен тұрар, Украина майдана, Грузия айдана, барта манттан әмейе хебәстіақ. Бұ туғынан біхеге халғы кәрсетек ақпыт, оның геополитика білінгі олық бұтығыр олысылыған ұрылыған өдіоқ тұстақпыт. Аныңыз бейдеге көрсе қадері.